บ่าสมรบเรียนสู่บ่าวๆเพิ่นๆบ่าวๆเรียนดึกลึกติดบ่าในថ្ងៃច័ន្ទមកบ่าให้យើងឃើញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើសុខសប្បាយទេបាទថ្ងៃនេះបាទថ្ងៃទី 1 ថ្ងៃនៅខាងខ្ញុំហើយបងប្អូនយប់ហើយយប់ហើយបងប្អូនខ្លះក៏ហើយជាចូលសម្រានហើយបងប្អូនខ្លះក៏នៅបាទម៉ោង 8 បាទនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយម៉ោង 7 ព្រឹកនៅប្រទេសខ្ញុំបាទមានប្រទេសខ្ញុំថ្ងៃខ្ញុំរស់នៅបាទ ថ្ងៃនេះអត់មានអីនិយាយវែងឆ្ងាយទេបាទពេលខ្លីបាទពេលខ្លីមែនទេហើយឃើញព្រឹកឡើងឃើញសម្ដេចចាក់បទចម្រៀងបទខ្លីហើយដែរឲ្យដែរលឺទេបាទដែរឃើញសម្ដេចចាក់បទអីខ្មែរខ្មែរអើយណាចូលចាំជាតិឋានបទជ្រៀងថ្មីនេះផ្លិចអត់ណាខ្មែរខ្លាំងបាទខ្មែរខ្លាំងពីដើម នៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះយើងគេប្រទេសជឿនលឿនគេគិតរឿងពង្រឹងនិងការពង្រីកនៅកម្លាំងឥទ្ធិពលគេយើងរាល់ថ្ងៃនេះកុំថាឡើយពង្រីកបាទយើងគ្រាន់តែយើងពង្រឹងផ្ទៃក្នុងយើងអត់ទាន់មានផ្ទៃក្នុងរឹងមាំនៅឡើយទេបងប្អូនប្រទេសយើងបែកបាក់តាំងពី ថ្នាក់លើរហូតដល់ថ្នាក់ក្រោមបាទអត់មានការសាមគ្គីភាពគ្នាទេការរស់នៅគឺក្បាលអាណាសក់នឹងរស់នៅតដើមគ្នាមានបានបាទអត់ទាន់មានជីវិតបែបមានលំនឹងការរស់នៅមិនខ្វល់ខ្វាយរឿងនៅខ្វល់ខ្វាយរឿងអត់ឃ្លាន អត់និយាយទៅអត់មានការត្រៀមលក្ខណៈទេបាទគឺយើងនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងនៅខ្វះនៅខ្សោយមែនទែនបាទពាក់ព័ន្ធនឹងសំបីតែប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅនឹងក៏ខ្លួនទីពឹងខ្លួននឹងអត់ទាន់បានទេបាទគឺត្រូវបានចំណាក់ស្រុករត់ទៅប្រទេសគេដើម្បីរស់ដើម្បីមករស់បាទហើយយើងឃើញថាប្រទេសជាតិមួយដែលមានប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនចំណាក់ស្រុកច្រើនទៅ ក្រៅប្រទេសនេះគឺជាហានិភ័យគឺជាប្រទេសដែលមានសេដ្ឋកិច្ចអន់មានដឹកនាំអន់បាទគឺយើងមើលតែគ្រួសារយើងក៏ដឹងដែរបងប្អូនបាច់យើងនិយាយច្រើននេះយើងបាច់និយាយទៅដល់យើងបាទយើងប្រៀបធៀបប្រទេសយើងថាវាទូលំទូលាយវាធំតែបើយើងមើលទៅឃើញថាតូចមួយយើងមើល តែគ្រួសារយើងដឹងហ្នឹងអមថាយើងប្រៀបធៀបគ្រួសារមួយបើសិនជាឪពុកម្ដាយនឹងយកកូនរបស់ខ្លួននឹងទៅទៅបំរើឬក៏ទៅធ្វើខ្ញុំគេនៅផ្ទះអ្នកដតីបាទន័យថាម៉េចបាទន័យថាឪពុកម្ដាយនឹងអសមត្ថភាពតែបើឪពុកម្ដាយនឹងទោះបីខ្លួនក្រក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែសុខចិត្តណាចិញ្ចឹមកូនដោយខ្លួនឯងបាទមិនពឹងអ្នកដតីមិនទៅនេះសុខចិត្តឲ្យកូនដើរ បេះតកួនដើរជាត់ត្រីណាដើររស់អីរើសខ្យងរើសក្តាមប៉ុន្តែឪពុកម្ដាយអត់មានគាត់មិនយកកូននឹងទៅបំរើគេអូមកថាដូចថាអូខ្ញុំអត់ខ្លាំងណាខ្ញុំយកកូនមកនៅជាមួយគេដើម្បីបានប្រាក់ខែបន្តិចបន្តួចហើយបានកូននឹងរស់ផងអានឹងគឺម៉ែឪអន់បំផុតបាទគឺម៉ែឪនឹងអន់អត់គំនិត បាទគំនិតអន់បាទដូចប្រទេសជាតិអញ្ចឹងបងប្អូនប្រទេសជាតិទោះបីជាបើសិនជាមេដឹកនាំនឹងមានឆន្ទៈមានមេដឹកនាំនឹងចេះខ្មាស់គេគឺគាត់មិនអាចទៅឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគាត់ដែលជាកូនចៅនឹងទៅធ្វើការនៅស្រុកគេទេបាទមិនអាចបញ្ជូនទៅទេគាត់ត្រូវមានវិធីសាស្ត្រក្នុងការគ្រប់គ្រងកូនថាកូនអត់ហូបអត់កូនមានហូបមានបាទកុំលយឆាយ
khơi tầm rầy chút chút tam tầm rầy à nắng ấy để chăn tiện ở miền được non để miền chăn tiện hơi và tây chiến nó rừng mòn mỏng cua xa nó cứ miền dục hiệu một cột mỏng tụ bây chia hộp cái đam hộp cho cái đòi bàn tay dương ấp ôi bây chia bỏ rót dương tàu với tình yêu nó sọc kì tàu kì thua bạp dương tàu thua mạch dương châu che bằng riêng côn dương ôi che ru nâu đòi bưng lực luôn ai tỏa chân dương tàu thơ mạch ắt vào bãi bằng ôn ắt vào bãi thì môi mê được non thấu miên chan tiện sân không thà ắt miên vào bãi thì ắt miên chạm bạch từ từ thôi ca nó sau khi có dương ai ru ru bàn này dương tàu chiết thì dùng hai bóng ôn cùng cất tháo và tê kê mình chuyện dùng kê chuyện dùng mà bóng ôn kê sản lanh về chia bỏ kê tụ bay chia nâu và tê Amerik nâu và tê na cả đôi kê con là tha tùm vơ kê ập và chanh màu bàn tay không chất nông à rắm cứ kê kê chuyện dùng mà dương ôn miêu bảo bạc thì chân thơ mạch làm bay ai nhận nè cro có ai rồi bán nè miên có ai rồi bán cứ dương tàu prap côn côn được o thà và lật tập hall đại dương dục mà prapra cứ dương tàu dục lật tập hall rồi bọc khăm ai dương rồi bọc cạ xì co dương dương cầm non chồ bọc kỳ màu hơi Obama tham mà nước đắp bằng pin liên nè nó không phải tay cầm chỉ gì bờ tinh tay rồi bọc khăm ai hộp á cả gì co rồi lắng xuôi thích bao ôn chưa bởi dương cầm non bà lai bị sọc kê mà trồn bởi dương cầm non sạch bị kê mà trồn dương ao cả gì co dương ao à chi và có tinh bà lai tinh bà ca tinh sạch tinh trái bỏ cả gì co ao cả gì co tinh na bà học bị trên bờ khỏi áo bí à chi và có chân bùng rưng à nâng ban mũi vì tàu miên ca nghe rồi bọc cả gì có 80% rồi tàu miên ca nghe hộp ta là bọc luôn anh hình chui ban mà cũng rất thông mình tên ai ôi mà nó hợp liên nhạc miên ca nghe thôi vì ọt bảo bạc đi bọc ôn ọt bảo bạc đi hơi ca đây mình nuông chua bà lai bà ca sách nhé vì nghe sư rùa thơ hơi chỉ môi nâng bà tê chất kháng con nghe sư rùa bố ấy bố bà tê kê ọt ắt ao dương non châu rồi chứ nè, riêng ấy dương mình ai thơ vị thi nâng bản, ấy thà dương đòi xa ấy đòi xa dương cột quăng mình cột mình men tê, anh nâng vị chi lẽ rồi bông nẹt nẹt đặng non để quật cả na mình non à tặng ông nâng châu tâu vì ắt pon ắt châu, tập pon ắt châu bộ nâng bộ ắt lui ắt cởi, nè, tam bất vì ắt miền riêng ấy hay pon hơi à bà lai bà ca nâng á vì chìa à dụ chìa vứt đà dương tổ pra rô tháng ngay dương tổ hộp rô tháng ngay nà sạch trầy ấy cả đôi dương tổ ca hộp rô tháng ngay mà nút đọc bằng bên liên nã mình tích nha ông bồn mình tích đi bà tê ca nạ đá mà nút tại sai sắp liên này nó rõ ngay nha sai sắp liên nha hay bà tê thông rồi đắp lấy pi đồ lơ bị phục lục bởi dân dễ vô mà nước tôi chập đã đang bật tê nâng á mình đang phần man cả lô mà nước mình nhẹ thì nó mình đang chưa phần man cả lô mà nước mình nhẹ thì hết ấy cái chuyên lươn mà này cái miếng cả ra chân na dòng con này ca riêng cho mọi cái cứ lỏ hả mà nước kia ơi nó bắt bài bình nạp bình này cái miếng lại ruột nấu hai kỳ nó bây chùm nành đầy cùng nít á bọn cùng nít miên ta cùng nít ca kết cư đi hơi cái miên này nào mà kết cư thì nuôi dưới nghe miên ta mê được ngon đi chẳng hai ban kỳ ôi mê được ngon lọ cùng nít cư chìa bà nhà mùi và chưa bỏ rót đọc bằng phân liên nã bởi dân chết chỉ riêng trong và chưa bỏ rót nâng ôi ruột nấu cư nâu sọt đây chở nà tàu bọc cọp cả gì cầm bà hơi dừng riêng trong ôi bộ quật miên đây
ធ្វើកសិកម្មទឹកគ្រប់គ្រប់គ្នាកាលណាកសិករយើងថាមិនបាច់ដល់ 80% ទេថាកសិករតែ 70% 60% អាចដាំបន្លែធ្វើស្រែចម្ការបានណាគឺសេដ្ឋកិច្ចចាប់ដើមដើរសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋចាប់ដើមដើរអញ្ចឹងតង្អស់គ្នាហូបបន្លែខ្មែរហូបផលិតផលខ្មែរ អត់នោមចូលរបស់ពីក្រៅមកយើងនោមចូលតែរបស់ណាដែលយើងធ្វើអត់កើតអាហ្នឹងឯងរឿងអីប្រជាពលរដ្ឋត្រូវចំណាក់ស្រុកវាមិនមែនការផ្គត់ផ្គង់មិនគ្រប់ទេអាហ្នឹងជាលេសរបស់ពួកពុកអលួយទេបើសិនជាយើងបិទវាមិនដែលមនុស្សសុខចិត្តអត់ស្លាប់ងាប់ទេច្បាស់ជាโรคការដាំដុះការនេះហូបហើយណាហើយកាលណា បើសិនជាពួកគាត់ដាំទៅលក់បន្លែលក់ផ្កាដាច់អស់រឿងអីគាត់មិនដាំទៀតប៉ុន្តែមូលហេតុអីបានយើងថាគាត់គង់គ្រប់ដោយសារគាត់មិនបានដាំគាត់មិនដាំទៅអីបើអត់មានទីផ្សារដាំមានអាចោលណាដាំមកហូបណាអីតែដាំច្រើនអ្នកខ្លះគាត់ខ្ជិលនឹងដាំហូបទៀតហើយកាលណាយើងធ្វើអញ្ចឹងកសិករយើងម្នាក់ៗគឺអាសាព្យាយាមណាកាលណាយើងដាំទៅបានលុយលក់បានលុយគាត់ដាំហើយ គាត់ចេះដាំហើយអ្នកយើងទៅពង្រៀនប្រជាពលរដ្ឋឲ្យចេះអត់ឃ្លានឲ្យចេះប្រទេសគេកាលពីទីមុនគេទៅកក់សុតប៉ុន្តែបងប្អូនមើលឥឡូវខ្ញុំឲ្យប្រៀបធៀបប្រជាពលរដ្ឋអាស៊ីហើយនិងប្រជាពលរដ្ឋពួករ៉ុបពួកស្បែកសពួកស្បែកសអត់មានអីស៊ីទេប្រទេសពោពុញទៅដោយទឹកកកទាំងអស់ប៉ុន្តែមនុស្សដែលធ្លាប់ឆ្លងកាត់ប្រវត្តិអត់ឃ្លាន គេចេះត្រៀមគេចេះត្រៀមឃើញពួកស្បែកសប្រទេសគេរីកចម្រើនទាំងអស់ប្រទេសគេអ្នកមានទាំងអស់ហើយពួកអាស៊ីយើងយ៉ាងម៉េចប្រទេសក្រីក្រទាំងអស់ដោយសារអីដោយសារប្រទេសយើងសម្បូរធនធានពេកអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងទៅមនុស្សអត់ឆ្លងកាត់អាការអត់ឃ្លាននឹងអត់ត្រៀមលក្ខណៈទេអត់សន្សំសំចៃទេខ្ជះខ្ជាយ โอ้ประเทศเกมจะรีจำรานปนังอ่ะบางคนเกี่ยวกับชิคชีที่เกี่ยวกับเมียนจุวิธีจุบเลี้ยงผักสราจอลปิงตึกปิงใดเกี่ยวกับเมียนวิธีไอ้มือมือโตอารอดอะไรด้วยสกุลยืดที่บางพ่อคนเกี่ยวกับเมียนก็ได้ก็โน้ตเกี่ยวกับเกี่ยวกับหอบจกไอ้ประหยัดประหยายเนี่ยพวกเกี่ยวกับโดนตาเกี่ยวกับทุบมาอัดเลี้ยงเกี่ยวกับโน้ตเลือดตะเกาะไม่ได้สิเต้เมียนแต่สัตว์เมียนแต่บ่อบังเฮ้ยเกี่ยวกับเมียนวิธีซะ นั่นคือสกัวกี่โรชนำนี่กี่ตุกดอกปีใบชนำเทียบใบยืงอะไรสิอดเลยปีดาวโดนตายืงเมาก่อนได้จ่อต่อปีปีเลือดเตี้ยโจลตักคือมีระบบหกสมบูรณ์อะอาศัยยืงยืงปีสมบูรณ์นะระบบหกครบปรังครบภาษาไอ้ก็มีนเลยจังไห้ทั่วมนุษย์ยืงมีสรุปเพจดอกสรุปเพจปีจุ่มนอนเต่ามือจุ่มนอนปีมือจุ่มนอนเต่ามือจุ่มนอนอัดเตรียมอัดเตรียมเลขขณะโรควิธีซะดำใบ อ๋อนี่เต้บัวก็กระทางไพ่ไอ้นะเบอร์ทุนเทียนสมโบจังต่างงอบเจงต่อปีเจงต่อปีจ่อปีแต่จะดาวเตะมอไตรนงมกเตะกับเมียนบองตามาสนั่งไตรโยตนะอ๋อนะดำเธอสายกับบานไอ้กับบานจึงทั่วอ้อยมันนู้ยืงมันเศร้าจีเมียนปัญญาขนมกากกึศติกูพูดดังท่าวิอัดเคลียร์ด้วยประเทศเกออัดนะอัดนะชมบองโอนมาหันดัง ใครตะก้อบางคนจะเถื่อไอ้บ้านสกเกะเมียนตายสัตว์ปรีดีแต่สมบูรณ์พอดเมียนสัตว์ปรีแล้วกูบอกเดาบอกมันสัตว์ปรีนั่งไอ้บัวกันนะเออเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ปรีจะเกี่ยวกับสัตว์ปรีจะเกี่ยวกับวิธีสัตว์ภาษายังสกยังสมบูรณ์ไรปัญไตยังอัดเจตไทยแต่ซาตีกี้รู้โดยซาสัตว์ปรีปัญไตสัตว์ปรีก็สมบูรณ์ยังรู้โดยซาไตรโดยซาสัตว์โดยซาไอ ปัญไตอัดเมียนเดรเล็กซอลโดยซาเยื่ออัดเจตเตรียมตียื่อเจตบัมพลางแต่ยื่ออัดเจตไทยเดซาอัดเมียนกาเกิดกูตีสกเก้มันสัตว์เปรย์อย่างไม่เจ้าเมียนบับเมียนตุ่นลบในกะบังเฮ้ยโดนตาเก้ก็อัดบังบังประเภทสัตว์อย่างไม่สัตว์ได้ไปอัดบังปลอดโกนต่อออยต่อตะมุกเตียดสัตว์ปุ๋ยสัตว์นาเดล สัตว์นาได้ปลอดโกนฉลาดเก็อัดบังดีกิบังใจจึงมองกิทัวไม่อ้อย
tụi bây giờ hộp của man rồi chứ nằm tiết có mình ở sạp rồi này hay mến tập ở lâu thì mình đang bị đôn ta kê màu chân bóng kê bằng riêng con kê trao kê bà to tiết ha bỏ chân hộp sạp rồi tổ mơ bỏ phết sạp rồi ấy bây giờ bình bỏ bánh rồi á cứ ở bụng nó bắp con mong bằng riêng con đang bị vì con riêng bỏ bánh nhưng bắp ta nè con sạp bỏ phết nít bàn dược bánh sạp bỏ phết nít dược bánh ấy bố vì ai nhìn con được mốc ra ăn tiết rồi ai của sạch bằng phết đi sạch ở mạch mạch ấy cái bằng hát con kia chân mong và to cái nha mà là chân to sạch cái dụng bồ nào bồ nơi dụng bồ nào sạch bây giờ bồ nào là dụng bồ mình tên bồ nó sạch bồ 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 tích thảo nó là gì dưỡng dụng bồ sạch bây ở thế mà sổ kế đi dụng bồ nào và sạch bây giờ bồ nào nơi hào tài lưu bồ tía nâng tại dưỡng ọt đi dưỡng á dưỡng ọt bằng riêng con rô trái vấn đề ọt bằng riêng ở chế vì thi rô trái na trái na để tàu rô trái na để mình tự vô trái na để dân tàu bình lên vinh dương ọt tí vô tắc tích chọn trái cô này chọn trái ấy cả đôi khai bông khai ấy nó cứ vô rô tích rô tí rô ấy tôi là liếc sau là mong anh đang viết cho tranh ti cùng nít này mê đực nòm cùng nít này mê đực nòm bỏ bộ viết mình men cơ ti cùng nít ở bụng mà đai bạp to to con máu mê được nuốm thử bạp màu và to miền bạp miền lốp chèn màu nè khai là trời bông ở trong tờ vô tí đó chẳng tao à thôn thiên thông chết nó bị ọt bị ọt ở liên thế hộ bộ bên nào có mình chạy ọt này cặp chơ cái đôi chân như này không bôn chơ na chỗ cặp chơ na đây mình trâu cặp cứ kì bay chạy cho bà lo hả dương ọt đấy bà ấy cũng tịch nắng ai cũng tha lo ấy cái ảnh chư mình cướp ảnh chư mình cướp ảnh dụ ảnh chư mình ấy cái đôi chỗ cặp cặp trâu làm phai là khác nè đôi cà phê nâu không mình nấu khác vì vì à chả rất thom chiết nắng vì chẳng rai chẳng mỏ đôi tàu sả la đi tàu ấy vẫn nhom nhom cùng đất môi nhom bê lờ không may tàu lên sả la đi ấy miên ăn đông tức miên trang sả la ấy nè khác tàu cu tàu cúp tàu bay tàu vòng bay chứ khơi nhỉ à đông chẳng ray bị thom mà chia tấn máu chanh mau chẳng mỏng mà nu khá mền bỏ anh nè mền bỏ mai anh nè anh nâng ấy để thưa ơi mình nu ấp che sờ lành sốc cái bằng riêng tăng bị sờ lành sắt tăng bị sờ lành pre chơ cái bằng riêng côn cái đang bị tụi mau sà la cái bằng riêng chân mòn cứ sà lanh mòn cứ đập bê không bên thầm lăng ở thiên cặp chơi thì à chơi đôi miệt đà ở thiên cặp thì và hơi ở đây tụ cặp bằng plan ấy mùi ấy chân tu mà nu phịa chơi hơn nhưng 300 đô đó mà rồi phịa rồi thì ôi tập phịa chơi hơn phịa chơi hơn lúc lúc nào miên à pi bay phịa rồi buôn pram phịa rồi bị ở bánh hà thì anh nói như ai cầu cầu bàn vì mình ớt tê à mình được vào phết nắng nó sọc ra còn miên này vẫn tay còn ta vì miên tích hay tạo bầu miên trả ơn là mày lấy sau miên trả ơn bản chân trong tha vì thi xa đại đất nôm oi bản tê thì chùm ra ơn oi bản tê ở phía chiều bộ rõ rô nâu đôi sọc có đông rồng đi cua xa miên cái đôi cua xa cái đôi bởi dương bằng riêng cua xa nâng oi miên sụp hiệp một cốt cư miên sụp hiệp một cốt lư ở bụng này tại bờ ớt sụp hiệp một cốt là bản tê nâng ai trong miền bắc bắc nam miền tây phong phú bắc bắc nam cả đời có ở miền tây âm côn này anh nhé anh nhây nó không bắt tên nâng và chia bờ ruột miền ca sa mà kỳ kia bị đám dương mạch bị đám dương bờ ba kia na dương thưa sai bờ ba kia dương thưa ai môi bờ ba kia dương bọ sâu dương ai bị chia bờ ruột nông phum sa mà kỳ kia miền ca ấy na từ chị bà lai chị ai thơ ni thơ nó không phum cứ xả co xả công dương nè tàu ở sru à lâu tàu rồi và cả mấy cô rồi mà bực tàu bao miền nè chẳng chán pi bay nè bay bay nè hay nè đại tàu nó còn đại là đại là mộng đại đại là đẹp tàu cứ mình tàu mà tàu rồi chắc nghe hay bắt tô này na bắt tô anh nè đặc nuông anh nè đặc nuông nè đặc nuông thôi oi phải chia bờ rót bảy bạc nè đặc nuông thôi oi phải chia bờ rót ấp xa mà kỳ kỳ hơi bắt tê chết mũi á bờ miền xa mà kỳ kỳ tê á cứ bật tên nâng ọt tầm mục thì
bóng ôn mơ thì mọi bóng ôn cặp thua cho năm mơ đó và tê Campuchia anh nhé anh nhạy bẹp ní ha công tha lời bì bòn hà sập bì bòn bì rồi có ọt chuyên liên đài ôi tè anh nhé anh nhạy bà chia bà rồi ọt xa mà kì kìa mê đức nọ ọt xa mà kì kìa tâu bóng ôn đê chăm ạ công dần khâm kì choan như là hốt thay yuôn thay yuôn liêu thay yuôn choan như kìa ôi ngược một rùi tì khiêm tình nìa hãy công sự khơm mà sao bờ khmien ca sầm rõ sầm rùa kìa vô bài ôi bà tê chết ná xa mà kì phiếp kìa tê ná công sự khơm tha bà tê dương đi chùm là bà bôn chân nam thọc bờ khmien xa mà kì tê bà tê chết đạch khát cửa đi chùm là tao ở rùa chê công sự khơm mà sao xôm bay tê cổ rê khẳng chương á đại chìa bà tê đạch cá có kê xa mà kì kìa này bà tê kê ọt hồi nhê rồi nhay đôi bà tê cảm chì dân tì bà tê duôn bà tê công mà ninh mến á bàn tay kê xa mà kì chương dương chân ngài nà hơi bờ miên xa mà kì bóng ôn mơ đó ngọt bà man chùm nuôn cái đôi bờ bà tê cảm bà chìa đi chùm ràn tàu nhùm khoay đó rồi tì hơi có mân rừng mòm này mân rừng mòm tì cứ rô thằng ngay ní ha cảm bà chìa ná cứ các ba là na sọ nâng rùa tam dịa thà cầm nè cro cứ là ham mong rùa tỏi rùa ban rùa hải rùa ban ọt mân khoa nè nè miên miên chôn co nè cro anh nè thông chôn co nè tui hay dừng cung bẹp ní ao gì tàu mụn mệnh rùi bóp ôn nè hay a hay tử nè hay a tử hay a tử chấm mơ hay a tử chấm mơ nè na về tình yêu cứ nè hay a tầng on nâng có về tình yêu đôi tật miên nâng ọt miên nè na ban sầu lê vì muốn nè nhóm khơi nơi không chua cả nạp bạn chi chôn môi chìm luôn là pê lùm ly cả nạp bạn xong rồi chết kêu ô kì bài ấy ô ly ơi ly hai xua thà ro thằng ngày ní cả nạp bạn xong rồi chết về tình nha rư co không chua cả nạp bạn chi chôn về tình nha về tình nha chiêng xây ra tiệt ta xua bà ly ta hiên mà ta xua bà ly bà hiên môn lùm ly cả nạp bạn xong rồi chết bà ly ta hiên giảng bạch một trái địch ca giảng bạch kroi bì lùm ly cho nạp bạn xong rồi chết ta một trái địch ca nóng tầng ốc nhưng mạch nhóm hơ ta xuống cực này cứ vết tình yêu hơi mình toàn chọc tê bằng năng vết nha vết tình yêu chương năng tiết công dân khâm hơi nẹ đại miên ọc ca rô xì miên bán cứ bộ cọng khâu khôi mùi chùm nuốn đại ọc ca hình dung bộ nâng ô sợ bài à bê để hôn sen lên nhà các bạch nâng cứ bộ nâng sợ bài à bộ ọc nhà mùi chùm nuốn nâng đời xa ấy đời xa kì rô lôi xuôn tay nẹ nâu một trái mô là than một trái khách một trái ấy mua chùm nguồn cứu vết tên đi tầng ốc vết tên đi tầng ốc cầm chô hơi ở lâu đấy dưới khơi nhạc nẹ đè chanh màu bọt tạc cam chanh màu căn bái sát tên nẹ cây cỏ nẹ đè đôi hình dìm ấy cái xe tình cái cao của bọn ấy sát tạp bộ mà riêng lên chanh màu bộ ảnh ạ miên thông thông bộ ảnh ạ nên bị ạ chanh thế thế ở vì chanh màu tình dây chẳng bị ạ chanh thế ạ chanh thế công dân khâm à lâu lúc áo chanh mà áo hỏi cư chìm xe cư nè cho chô lưng việc banh vì ô banh vì áo phó vì áo thua đi vì áo thua nu xua thạc khu có ba mà nu được khu có ba chứ cài bê đề kệ dương mình chong hơi kệ áo dương phó tam kì phó tiên mình chong à lâu xua thạc chìm mà nữ rưu xì sạch hay xua thạc xua lọt rô nâu bộ phê bệnh nâng hả mơ chăm xua bóng ôn nhạc đề xâm ba hôm nâng chẳng dùng bóng ôn mơ không bật đai sẵn cung đăng ngay xua thạp bộ ốc nha đây tổ tuôn phó bàn rộp liên nâng đá chanh màu dây là lê là lô ấy ọt ấy cái trăm ta bỏ một phó thế cái nâu không nâng sẵn ngâm vô phó nẹ đây chanh màu dây chanh màu ca pia rồi bóp đại ca cư này nạ bóng ôn tí môi cư bộ chọc chồn tí pi bộ à cái nạ bạp dì chôn mà riêng mơ đó nẹ thay thân ô kia ọt tì nè để bàn phò nè miên kì ọt đi chẳng hơi xong cung bệnh nâng mình tha tại dưỡng đi bố kê có cái bước khơi tha vì ọt xuống này ọt xuống đi không hà này phải bố nè miên lối có ọt mình xuống bố là bọc đại ca bên nà đã xe tự kích đua là lúc kì ọt tục trọp này anh ơi nó cùng phùng tê
vô cái đăng cái rúp này ai vô mau đồng bay ôi rồi bọc cái đau từ một tia thôi nè công dân không tha cái ôi này miên xuôi nâu đi xuôi luôn nè cái miên hết phật cục còn bộ ấy bộ tha cái này anh miên bán đòi xa kì đôi bộ xa lập bạc nhưng mơ bộ cập play bộ đã ra môn ca bì tệ tọ nó cây có xu khi ta chạp ở rộng này chị ơi tôi chôn là vô bài ở đây chị ơi chôn đi chẳng mơ tập bê chị riêng rồi có lên cầm play ấy là bay chạp đau miên lôi miên cặn chả ơn cái chạp đau tiền ở chỗ không cần nạp bạc kia ôi mà chân xa con trổ rồi xa ấy rồi xa thằng nè anh cái kết tha nè anh miên bán cứ đời xa kì chân tấu tên này dây dây thế nhé dây chân món dây dây ọt dây ọt bàn tế ọt bàn tế thì cái đạo bị chi ơi dây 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 tàn dây cứ đương nó chọc sổ sổ và đừng bộ đà ra cả đòi bộ nhẹ chầm riêng cả đòi đà ra complain cả đòi cứ rô lôi bàn tam bằng đàn sầm công sập ngay nên cứ đòi xa nẹ càng cao bật tê cô còn trô mơ tô sản à tại bờ nẹ cao bật tê mình mơ tê á cứ chọc rồi hay nó không có tế có tích tuổi đây hay mơ không có tế mình sau chị bàn lôi thì bạch chặt thì rồng giấy bảo bột đắng này nè mơ nó không có tế miền bàn lôi màn thì nè bọn nè nấu mơ nó không có tế cam chia dưỡng cứ tích tuổi nha lôi tranh pi à bọn bọn đang thành công nên bàn lôi tích tuổi nè nè lại bàn lôi sờn chờ nên cứ đòi giá nè khang cao và tế mơ hay bọn nè khang cao và tế mình mơ sờ rồ bảy là đang đằng phân tế đà ra su tháp bộ nè cầm play bộ đà ra chấm riêng bộ ấy đang hết đăng bạn ta ơi tao bật cái kia ấy bật cái ở bàn tì thì cái chặt ấy cứ tẩu ấy hãy bộ cho chô cái chân đây thạc khi nhau bằng trong chê tê khi nhau bằng trong chênh màu buộc cho mà nặng bật thay chiết xua thạ nhưng không chặt nhưng cận chân bê đại kia đạp bật chia mà ôi thơ nhưng thơ hết thơ mân thơ mấy bật cái kia này nó nhưng thì chô mùi kia mà ra cái hỏi được đây mình thơ trâu thơ mình thơ ở bàn chẳng thờ hay xua thà bê để khuôn anh cru bằng riêng khuôn anh mình trai đi chá khuôn anh thua khai thô sắp là chôl kế cái ôi thua ẩm bơ xung mô rô ẩm bơ mình trăm trâu xua xa bài chất đấy ọt nó ọt xa bài chất đi ọt bình chất đi bạn là xua thà thơ ọt thơ ọt thơ ọt bàn đi chẳng bạn thà giặt bí rô mình đã tỏ quay đi bụi nâng bụi cho chôl bụi ấy đi khi bị đau khi mình đã quay xong bố chúng cất tha bộ nâng ta chỗ tấu cái kì hơi à ta cái kì hơi kì mình ôi dương thì cho chỗ để xì xua thê để xì xua cứ nó không cái bọc kì nó không tẹt kì nó à cái dương tấu à na cái ôi dương tình lâu để bu cái ôi để cao lộ bong á cái ôi để nó dìm tè hơi kì mình ôi để nó không bu mùi kì tì để bu mùi kì cứ miên tà cái là ô bọc kì tì à nâng chăm nhập thơ mà chứ bà hai trăm hai cất nó không khu cơ bản chẳng mà ra bộ ở cho chỗ là tiền ra bộ cho chụp chập bị khai ở dạng bộ cho giả bộ cho đi ọt thơ chai mới này ai đi bố khi nhóm tao ca sẽ lấy phim nhóm tao ca cực bọc nhóm ọt miền ôi này anh ơi đã ôn phô video đi mua ạ phô hay chị cừu bằng riêng chị ấy đại miên thiệt thầy thân ôi thật ra ta khi ôi tao phô rương ạ rương mà lõ dương sử vai chất ớt hay nẹ mơ tu tao cái ta chỏi là đi vừa đọc lưu bằng riêng bằng là chả đặc thảo cái mình dây bằng là cất vì đầm lai dương bạch hơi hay xua thạc kê pi đầm lai dương kê cất thà dương tổng cùng niệm kê thích kê ọt kết tí cái thà trộm thà này thơ đọc lưu bằng riêng này thơ đôi ở riêng này sắp bánh ở vòn hay chanh mò chả đặc chút vô vì đồ ôn chân mà phó cọt đây nó điêu bà xong điêu liệt đi điêu liệt nô hay dây cho cả đáy bơ mình dây mấy bà kê chung có bà hơi này chẳng người ta rùa nâu đôi sẽ đầy phép mình chạy bẹp bọn à ná mình vô lôi bì này anh mà riêng khi mà ọt khuyên đồng ốc chứ mình vô lôi bì này khi mà mình vô tê giá rồi mình vô lôi bì ạc bộ ạc nạ phạm chi chuẩn đừng mà riêng đi ọt ná môi chí vật này ọt ta vô lôi bì này anh mà riêng đi này anh có mò ấy ôi lôi tiện tiên nhá chẳng ô ôi cả khi mà nó thơ chiêng ố cái tiên trong tôi chỗ tôi cái hào thơ sở la riêng là thơ ni thơ ni thơ tôi tuyết à dừng ở dừng giờ cái hào thơ dừng thơ thơ riêng vì bây giờ lấy chập đầm prà cầm nịch trong màu đã hở tàu
bài bài ấy có một thư à công nhận chân chân ấy tàu mua gì đã chân á mình nuôi dương nghe khóc nè ọt thì mình ơi mà anh này anh còn là thư ca này anh xong một trong một vị trí ở đây mình ban ca như này anh có ọt nó ra chân à mình nuôi dương chân nè chân khơi nhạt rồi đây vay buồn này cho ọt đi vay thì buồn nhưng đang tập buồn đang cài cái tinh châu tàu hơi kim đây tục ơi này anh đi đi xuôi không phục thì nè là anh tôi chôn mùi kê nè kê mình đã ôi này xin sạch tê dàng chân kê bọt chân ôi này anh tỉnh tỉnh nâng kìm tâu hay pru tâu vì men vì rừng chất bật chạy sao đây mà vô mình chân nè nó à nè đê xin sạch ở đây ấy xua đây buộc nó à chắc kê kê nó kê ọt pra tê à chắc kê kê nâng kê pra à chắc kê nâng đôi hôn xe thằng lúc tệ lúc à lúc nó chênh màu nâng ảnh nha chân nè chân bom ôn được ông này vô từ nè hơi không niêm luôn anh chia kêu bằng riêng chia đi sân bay vòn hơi sắp tới cái prau tới thưa à riêng đây mình xong rúng hơi dương dương tới thưa thọc tiểu ôn không mai ô không bằng châm không bằng riêng sốt ở riêng ở che đăng không riêng không ấy buồn đọc mà phải cho năm chân máu cái prau đôi chay đôi má chọc rồi luôn mình nó ắt khu đã nè khá chụp cục toàn ban màn ngày không cho chụp với kệ bạch cũng đứt on lên thế thì nó on thôi mà thì chụp cục cứ miên say có là vì on miên rồi thấy phiền chứ vì miên ấy đầu đầu với tình yêu đó nè nè vì miên ấy đó cha thì cục đạn nè là o vì miên này o cha thì nè chân trộm chụp thì từ nè trộm chụp thì từ cũng ở được lộ qua kia chân việt nè cả thằng linh như cái thằng toàn nâng mập pù phóng toàn tức mập pù phóng thôi ở bạn à đây toàn là thao đam mày toàn là ố mình nghĩ nó vật nè đôi lúc chào bị snai đấy thế đam đam đại vẫn ngó rồi ở vật ở vật đây nó nâng ở thôi đây ấy đam là ngóp là thôi đây chứ chân thôi mình nói thôi là chân và chân mà dừng rồi mình bàn ở con trai bao con khi đón mong tôi sẽ lá trong chùa bye bye.